Amigos e amigas, quen nos visita ao plató de Telemiño? O Colexio Divino Maestro. Temos moita enerxía hoxe. De feito, estamos bailando a canción de presentación, Casi que verdad? sí. Antes aí movendo. Vou presentar á miña esquerda, Mariluz Grande. Hola. Profesora de relixión, membro do equipo directivo, tamén, non? sí. E misionera de Divino Maestro. Maestro, sí, señora. Un aplauso para a profe. Valiente. E aquí os copresentadores, os que van facer hoxe como xornalistas, Lucía, Ana e Ismael. Un aplauso forte que comenzamos con moitas ganas. Cada colexio é un mundo e vos sodes novos aquí no plató e tamén cando vos fomos que nos abristedes as portas. Aí petamos e presentastedes. E alí chegaste, sí, aí señor. está. Bueno, eu sempre digo que o vídeo podo contar cousiñas sobre el, pero mellor é velo e despois falamos. De Que vos acordo. parece? Damos paso ao vídeo? Dentro o vídeo de presentación? Sí! Dentro o vídeo de presentación. Días. Bos días. Ahora atopámonos no barrio do 21, no Colexio Plurilingüe Divino Maestro. Ahora vamos vos a falar un pouco máis del. Aquí hai desde educación infantil, primaria e secundaria. Eu levo aquí desde os 3 anos e hai moi bos compañeiros e é un moi bonito lugar pa ter amigos. Aquí tenemos a Madre Soledad de la Cruz, que recientemente ha hecho 50 años desde que nos dejó. Los fundadores de nuestro colegio y de todos los del mundo entero que lleven nuestro nombre fueron fundados por Madre Soledad de la Cruz y Francisco Blanco Nájera, nuestro obispo, que fue obispo de Orense. Aquí estamos en nuestro querido gimnasio. Este es el lugar donde hacemos todos los acontecimientos deportivos y todos los días viene a entrenar el equipo el Club Baloncesto de Porrima. Bueno, esta es la clase de sexto de infantil y ahora están trabajando en cooperativo y haciendo cada grupo una actividad distinta. Hola Paula, ¿qué estáis haciendo hoy en clase? El libro de escritura. ¿Y os gusta? Sí. Agora estamos no curso de segundo de primaria. Ahora vamos a preguntar a algúns nenos que están facendo. Estamos haciendo unos dados con sumas y restas y centenas y decenas y estamos haciendo sumas. E cal é o funcionamento da vosa clase? Pois temos cabezas enumeradas, un, o dous, o tres, o catro, tiramos o dado e o número que salga pode salir. E tamén hacemos do cooperativo, o folio giratorio, que primeiro van o un, despois vai o dos, despois va o tres, despois va o catro. Estamos en la clase de tercero de primaria donde justo ahora están haciendo un examen. ¿De qué asignatura es vuestro examen? De lengua. ¿Qué tal crees que te salió? Bien. Es un examen que tiene comprensión lectora y tiene tres y tiene unos ejercicios que son de escribir las palabras destacadas en plural y es de la unidad 5 y 6 del libro de lengua. Estamos en la clase de cuarto y ahora le vamos a hacer unas preguntas a algunos alumnos de esta clase. Por qué tenéis esos collares? Bueno, nosotros tenemos estos collares para identificarnos. Por uno es el portavoz, otro el coordinador, secretario y controlador. ¿Qué funciones tiene cada collar? Por ejemplo, el secretario tiene que recordar que haga los deberes y apunten en la agenda. El coordinador le tiene que decir al secretario, al controlador y al portavoz que hagan su trabajo. El portavoz es el que habla con la profe y el controlador es el que manda a callar. Bueno, aquí tenemos una de las clases más veteranas de primaria. Bueno, ¿qué estáis haciendo? Bueno, estamos haciendo un repaso en equipo de gramática, de comprensión lectora, y están haciéndolo con unas pizarras, poniendo la solución en ellas. ¿Cuál es tu asignatura preferida? Mi asignatura preferida es matemáticas. ¿Por qué? Pues porque me divierto haciendo las operaciones y las divisiones. Bueno, estamos de sexto de primaria y esta es la señal ruido cero. Esto significa cuando hay mucho alboroto necesitamos levantar la mano y toda la clase lo hará y así nos callaremos. ¿Qué estabais dando? Estamos dando los adjetivos de inglés. ¿Y es fácil? Bueno, depende de quien lo entienda bien. ¿A ti te cuesta mucho el inglés? La verdad es que no, mi tía a veces me ayuda mucho. ¿Qué es lo que más te gusta de estas clases? Pues aprender cosas nuevas y poder compartirlo con todos los compañeros. ¿Tú qué significado le ves a hacer las actividades que cada día haces diferentes? ¿Vosotros qué hacéis habitualmente en clase? Pues aprender muchísimas cosas nuevas. ¿Y en inglés qué actividades hacéis? Pues a veces hacemos juegos y cogemos el libro para hacer actividades. Aquí estamos en el primero de los 4 cursos de la ESO, donde estaremos nosotros el año que viene. Bueno, y en estos momentos, ¿qué estáis haciendo? Pues nada, estamos en la clase de francés. Chicos, le decimos bonjour. Bonjour, ça va bien. Para el año, si queréis, tendréis el idioma de francés. Bueno, este es el salón de actos donde nosotros hacemos las obras de teatro y las musicales y canciones de Navidades y donde los alumnos de cuarto de la ESO hacen su despedida. Bueno, pues esta es la biblioteca de nuestro colegio, donde podemos venir los martes a la tarde y los viernes a la mañana a disfrutar de todos los libros que podéis ver. Hay diferentes secciones. Al fondo está la sección de los libros infantil para los niños de 4 o 5 años que ya saben leer, hasta segundo o tercero. Y después por las estanterías se reparten las diferentes edades según de qué trate el libro o de qué sea. Esperamos que os haya gustado esta visita. Y volved cuando queráis, os esperamos. Hai que ter cuidadiño onde meto o obxectivo a cámara, porque aí vemos libretas perfectamente ordenadas. Bueno, coincidiu que había unha aí ben feitiño, todos os deberes. Metemos os fociños, eh? Sí, pero gracias a que os profes, bueno, tamén os pais, que tamén fan o seu traballiño na casa, pero hai profes que están aí machaca, machaca, machaca. E aínda así, a veces, claro, recollemos os cadernos pa correxilos, eh? Uf, que traballón. Bastante Que cantos traballón, sodes de sí. profesores no centro? 25. E ese 25 equipo, se vos profes. levades ben, non? Si. Eu creo que sí, que hai un bo ambiente, gracias a eso salen as cousas, E funciona. fanse moitas actividades, é un profesorado moi novo, moi xoven. Con enerxía. Con bastante enerxía, a veces hai Dela que parar ti, e frenala. Mariluz, tes moita enerxía, polo menos Pois son a máis transmítela. vella, eh? Bueno, a segunda, non son a máis vella del todo, pois son a máis vella. Eles seguro que dirán, sí, sí que nos están encima, si o marxen, si temos que escribir ben, se a principio de texto unha mayúscula. Como vedes vos esa insistencia diaria no lado educativo? Bastante. Somos pesados? Depende del profesor. Depende do profe, sí. Despois cotilleamos un pouquiño. Ahora vamos a facer xa a presentación do concurso, que realmente é o que vimos a conocer un pouquiño o Divino Maestro neste caso, e a concursar, vale? A que a profe saca, sí, aí está, xa estás menos nerviosa, creo verdad? que sí. Vamos a empezar. Empezamos con tres obxectos, vale? Uf, sí? Voume a concentrar. Venga, concéntrate. Vale, venga. Dentro vídeo, todos vós tamén concentrados. A ver de que están a falar os nenos e as nenas de Divino Maestro. Se compran en una tienda electrónica. Están en la entrada de las casas. Tienen un sonido peculiar. Din don. Hacen sonido. Es para avisar de que alguien está esperando en la puerta para querer entrar. Ah, claro. Se conectan a un enchufe pequeñito y despois hacen un sonido. Normalmente son en forma de círculo, ti o pulsas e sona un son. Pero hay muchas formas y muchos colores. Es un botón pequeño gris y después hace un sonido como si te estuvieran electrocutando. En la casa de mi tío, uno que me asustó mucho, pero era una canción más o menos, si no me acuerdo muy bien. Trrr. Ring! Din don, din don, é moi fácil. Me encantan las pistas, me encantan, pero hay algunos que son cuadrados y rectangulares, no solo circulares. De que crees que están a falar? A ver, non sei. A ver, a ver, a ver, espérate que lo pienso un poquito, vaya que meta la pata. Puede ser una especie de timbre. ¡Timbre! Un aplauso! Primera proba superada. Bueno, eu teño que cotillear. Dicían que o do cole sonaba como se te estuveras electrocutando. Ui, Trrr, sí. sí, moi fuerte. Sí, Podíamoslle sí, poñer moi fuerte. musiquiña ao timbre, pero bueno, eso de menos. Sí, pero tampouco temos moito diñeiro para poñer musiquiña Pois entonces, de momento, o timbre que aguante, a ver de que falan no seguinte vale, vídeo. Vale. Dentro vídeo. La mía es gris y es para limpiar la casa. Claro, si no fuera para limpiar, ¿qué sería? Básicamente sirve para limpiar, dejamos la casa más limpia. É un obxecto que sirve para absorber as cousas do chan. Hai algunas que son de mano e no tienen tubo. É para, sobre todo, recoller cousas pequenas e gárdase nunha bolsa que ten dentro. Hai algunhas que non fai falta manexalas, senón que van solas. Las hay de diferentes colores y algunas hacen ruido y otras, las nuevas, las modernas, no. Tiene un palo largo que podemos estirarlo o encogerlo como nosotros queramos o lo necesitemos. A min sí que me gusta, porque me parece moi divertido e tamén cada facer as cousas da casa tamén é beneficioso para todos. A min non me gusta e normalmente a que se ocupa de facelo na miña casa son o meu pai e a miña nai. Eu sempre vouche dar unha pista. Teño dudas. <laughs> Eu vouche dar unha pista. Dime unha pista, se non a min pregunto a pista. Eu sempre digo que me doi moito a espalda cada vez que teño que collela. Uf, empézame xa solo nombralo. Vale, me doi. Podo preguntarlle que para que me den unha pista máis. Pódese enchufar? Pódese enchufar? Sí. Sí, venga. Ah, vale. É que tiña unha dúbida, sabes? Aspiradora. Aspiradora! Tiña dúbida entre mopa e aspiradora. O que digo eu é como soltan os nenos, como Oh, falan, porque sí, aquí tamén que ben. papá, mamá, que nos estades mirando, ahora xa sabemos quen pasa a aspiradora, quen Quen non. non. Hoxe colaboramos todos un pouco, non? Eu creo que sí. Así colaborades vós tamén no cole, uns Hombre, con que sí, no cole non queda máis remedio que colaborar, Claro, eh? familia, profesores, alumnos e tamén a comunidade. Vós abrides as portas tamén e que a xente de fora do barrio Tamén, poda utilizar as instalacións sí, tamén, sí. É o que Sobre todo a facedes. cociña para facer talleres de cociña. Ah, facedes tamén. Sí, ahora xa fai tempo que non facemos, pero sí. Gústavos a cociña? Sí. Algún é chef? Pois podedes ir salindo e ides preparando os pinchiños mentras seguimos co programa. E venga, mentras eles van facer o pinchiño, a ver que nos preparan. Vamos ver o seguinte vídeo, todos atentos. Pues es para meter tierra y después poner las plantas y... Pues con ese objeto también podemos crear otras manualidades. También sirve, bueno, lo podemos encontrar en las floristerías. Redondos, así, redondos. Hai de cristal, hai de plástico, hai de piedra e hai de muchos colores. Sirve para poner plantas. Hai de moitos cores, pero eu a maioría dos que vin son marróns. Yo tengo muchas en mi casa y aquí en el colegio también hay bastantes. Normalmente están en las terrazas de las casas ou en algunos jardines ou por aí. Hai moitos de cerámica. Aquí Vale, temos pouquiñas. Voulla devolver eu a eles a pregunta. Aí va, aí va. A profe Mariluz... Salimos unha concursante rebelde, xuguetona. A profe Mariluz na súa clase de segundo da ESO ten por o menos tres. Sí? E tenas que cuidar os meus alumnos. Sí, eso que as regan. Poden ser as macetas? Maceteiros! Sí. O sea, responsabilízanse eles tamén. Sí, responsabilízanse eles. Ai, sí, que maravilla, porque non todo o mundo se lembra de regar as plantas. Sí, no, pois auga. aí lémbranse de regar. Responsabilidade. Bueno, de vez en cando a profe ten que dicir, oye, necesita auga esta plantiña. Porque hai que darlle o toque está. Sí. Cando as vexades así medias tal, enseguida sí. Sí, porque ademais son das que avisan, sabes, que se pon mustias. Como vos gusta a vos esa participación? Moito, pouco? Pouco. Pouco, pouco. Non vos gusta moito ir a regar as plantas? No. Entón, Depende. que vos gustaría a vos que vos mandasen facer? Xogar. Claro. Xogar. Xogar, xogar e xogar e xogar. Pois ahora non vos toca xogar. Que vos vai tocar agora? O voso turno de preguntas. Porque aparte do que nós temos preparado, aquí os copresentadores Eso é dificilísimo. tamén traen algo preparado. Que tal levas ti a caixiña aí ao día? Bueno, a caixiña Recuperas? vai. Que a veces, a min, eu xa sempre digo que teñan, que perdoen, disculpen, pero a min abanéame bastante. Sí. Entón, sí, a veces. A min tamén, son encima, como eles. teño un profe por aí que dice que eu xogo trivial, e é verdad, pero non ten nada que ver. Está do outro lado, verdad, Álvaro? Sí, di está sempre ao outro co nome, lado, pero non que nunca sei. queren aparecer. Efectivamente. Estades preparados para o voso turno? Sí. Sí. Pois Bueno, venga, a ver, venga. empezade. Preparada? Que me concentro. En que año se descubriu América? Uf, todavía non nacereu, miña filla, fai moitos anos, moitos anos. Por exemplo, espérame, espérate, que pense. Pode ser no 1400... Que máis? Fáltame dos números, a que sí? 92. Sí. Correcto. Respiramos, respiramos. Seguinte. Que expulsan as plantas pola noite? Buah! Buah! Algo que se ter moitas plantas, imagínome eu que alá vas. Pode ser anhídrido carbónico? Sí. Sí, correcto. Ai, prepárense ben. Isma. Ai, Ismael vaime a facer difícil. Sí, tú crees? Que o coñezo. Sí, sí, sí. Cal foi o resultado do Real Madrid Atlético de Madrid o sábado? Buah. Fútbol. Fútbol, que mal. Gústame máis o baloncesto. Me cachis. Tamén reina máis no voso colexio, non? Creo que sí. Ten máis Mira que despois voume vengar, porque me fixeches a pregunta máis difícil das tres. Por espera un segundo, que a ver se che axudan. Sabedes o resultado, non me digades? Sí. Bueno, espérate que me vou a concentrar, que posiblemente me salga. A ver, xogaron cando me dixeches? Sábado. O sábado, a ver, teñome que situar no sábado. Día? Podémosle decir que aquí sabedes que o noso Eso. programa vai Pode ser no Estadio Bernabéu? Con traballo previo. Sí, oh, bien. Entonces, non marcou un tal, pode ser un tal Griezmann? Sí. Bueno, está justísima. 1-1, Atlético 1, Real 0. Sí. Sí. Vamos facerlle unha ola a nosa concursante porque tiene mucha energía e aquí Sí, tenemos sí, para energía, rato. Sí. E despois vamos ir a publicidade, vale? Pero primeiro Vale. facemos a ola, sí? A ver. Sí. Sí. Esta profe como mola se merece unha ola. Outra ola, un tsunami. Damos paso a publicidade e voltamos de seguida. Ata agora. Ata agora. Adiós.